Mwanchi omorikeri bono rituko ri'omoerio ase omotienyi oiga ogatano na kabere ime ya imanye Jumatatu. Mwanchi omorigereria namanga agendererete gokorekana ime y'ense ya Kenya ekero toroche buna abarai ao ao nigo bagendererete gosanga ebirengererio biabo kobwatikana ne chingwana echi chikaira gokorekana gati ya omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto amo nomorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga. Barai aba boigo nigo barorokane komochia omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga, naboigo abande ase bagendererete goteba buna omorai bw'ense tabase gwancherana kobaga eserekari gose koreta amang'ana arengete handshake anene ase chinkwana chiabo echi bono bagochia gotwara. Na ase ensemo ye chisemi bono nigo aborokigwa barachie gosoa ase chiyunivasiti ne chicollege, agwo ase omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu abagakorere bene omobaro bwa baria barachie gosoa ase chicollege. Tobase kweba buna nigo omobere otindokoirwe korwa chinsemo chiria chi'amagombo ase ebunge ya Kitutu Masaba. Igatebekana buna omobere oyio nigo otindegetwe Gabu maega y'oborimo bokoonerigwa omonto omong'ao. Mwanche omoreri aye negati aria tokwariganeretie ime y'emanye Jumatato, erio tokomanye buna tokwariganeretie ase enchera ere y'oboikeranu. Ase ribo abariki baito ntochi koboaterana ase obwamo, eri konyara koyasansamorana na gokomanya ase enchera y'oboikeranu obokonera gotobwatia ayio amo naende amange goetera ensemo eria y'emtandao, ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital naboigo ensemo eria ya YouTube nabo gochora buna Ndizi TV News. Boigo ase omotandao o Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News erio togenderere gosanga naboigo kwemanyia amange. Saranso eke bono tokomanya ase enchera y'oboikeranu nyerwa igo twakwariganirie ime ya emanye Jumatatu. Togokwarigania toyachake bene korwa ase ekaunti ya Kisii agwo ase omo MCA bw'eward ya Masimba Boss Mairura abeire kagokwanera igoro ye chingwana gati y'omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto naboigo omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga. Koreng'ana na Boss Mairura nigo anyarire gakomochia bono omorai bw'ense onye kagochia gwancherana koba kwe handshake Ane neri konyara goikerania chinkwana echio nigo nonya nabo amentire buna omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo etakerete amayoka na goteba buna okorobekana nkori gochia gokonya koiyeria ebinto amagori naboigo konyara gotwara okoigwana okwo bono atebire buna kobwenerete korigererigwa ase enchera y'oboime. Mairura nigo abeire gakwegerera eserekari ya Kenya Kwanza ase atebire buna omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo abwate emeroberio ere emiya ase abakenya ande nase abeire kagokwanera igoro y'obwoyo bw'erigori ria inse kegima obwo abeire bokobwatokwa n'eserekari na goteba buna ekio negetambukero ekemo gi'ogokeyia rigori ri'ebinto gose kwororobia obogima ase abakenya. Tiga ntebie omwananchi, naende mono abanto baminto ba Gusii na Omweshimiwa Raila Odinga nere okwerigeria ase ebinto biria batagete gochia gokwanera, tabegeti ase ayamo amang'ana a cost of living. Lakini naende mbuya akorete ekiagera cost of living tari gento gekogamba. Eserekari yaito ya Kenya Kwanza ekoragwa na President oito Doctor William Ruto, Nebwate omopangilio omuya bw'ogocha gokei the cost of living ase ense yaito ya Kenya. So tiga raire erigeri lakini naintwe twatebi president akae ngumu, amang'ana ya handshake ntotageti, ehandshake nero yasareti economy eye yatochandire emiaka emiaka eye ang'e etato yaraerire. Obokonyi ne president ebwate, mwaroche orentire amoyo tware kogora 7500 bono nigo tokogora 2500 nabo cost of living egokeigwa. Ebinto nabi bikorwa mogondo, bikoirwa ase millers, meaning bono ebigocha kooniwa rigori rike, the cost of production ebe enke, obosie boria bokorwa chiduka bwa bokoruga endagera, bobe rigori rike. Nabo rigori rie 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 ri'endagera rikoiyerigwa. Tari Raila gokwana na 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 Ruto, norobekana korwa bono mpaka Yeso airane, rigori ndigokeria ebituma eduka. Ogokora korobekana, okogenda eduka, kwanyora eduka eria, maybe mwanyesambete, gose kwanyora obosie nabo bwarenge na 230 nabo bore 230, mbori gokea. Abanto baito twateba tiga abanto togende mogondo, toremerie president nere nendete gokora emipangilio yaye, naki agotokonya obogima bwaito Kenya iga bobe obwororo. Togotigana nayo nigo omogaka oyomo gose omobere bw'omogaka oyomo bagogotindokorwa na koiranigwa gochia ase engendu ya Tombe, na emaiga y'ogotebekana buna omogondo oyio ase atindegetwe nigo bwonirie ase abanto abang'ao. Koreng'ana nenka korwa ase ensemo eyio nigo bakoerera amaiga y'ogotindokerwa kw'omogaka oyio na koiranigwa ase enkendo chinsemo ase ekenyoro kia ekegogi egotoka ensemo eria erabete gakoyanigwa ase omogondo oyio konyora onigwa bw'ritang'ani. Nonya nabo nigo abamenyi korwa ase ensemo eyio bamochirie omokonyi bw'omogambi korwa ase ensemo eyio ase okonyara kobeka esegi igoro y'okoonigwa kw'oboremo obwo gochia ase abagori, obono babete bakogora omogondo oyio na kogania omogaka oyio atindokerwe korwa ase omogondo oyio. Koreng'ana nabamura bamwabo nigo bamochirie omokonyi bw'omogambi ase ensemo eyio, ase nonya nabo baganirie eserekari kobwaterana nensemo etenerete amaremo, erio korigereria na kogayana omochando oyio. Omorikito norobochi orwo ase enchera y'oboikeranu, Dipon Asanya. Ime y'ekenyoro gia Ekegogi, eward ya Magombo, eamate y'omogaka Nyagosira Mogire Magaki, amo nomong'ina oye Nyagosira Sabina Mogire mbirero bare aase bemurunganeirie oborai bw'abagambi b'ensemo eywe. Maega y'omwana omwabo gotindokorwa na koiranigwa ase enkendu oyio banyara gotindeka eiki yaeta. Thomas Nyang'au, Ekero chiatindokora omobere, chibu agacha, namanyete egento ekio, agacha, akabakani, Thomas Nyang'au ombuya akanga. Toiranetie omobere aria toomba ase ase twamoruseti, intwe nabanyene omobere, intwe torusetie omobere mocheri, twakanete baka chibesa, amanya koimoka naende naende acha koinsist omobere gotindokorwa, ere nachiete kotini, akareta ekoto order, atindokorwe omobere oyio rende, onye obwate amagoso. Eamate eyio nigo yatwarire ebiina goika ase ekegambero, ase eng'usanano y'okoriananigwa endemero, na okoroisigwa ebinto biria bikoorokia omonyene oboremo bitari bi'ekeene. Mama gakomboetie abanto oboremo akabakomboyia, bakamanya korwa ekero mama akwa, bakamanya kogenda bakabwata chinamba chiabo. Intwe ntobwati namba, togachia kogenda tochie kobwata chinamba, togakanigwa ng'a neyaming'ero Neyami ng'a intwe ntonyemanyeti. Na ng'o baete oboremo bwaito bakirabeti bwensi pi, ng'o baete baka bakanyora chinamba, intwe totabwati namba, totaruseti ase tata, enamba etigarete koba eya tata. Boigo nigo bwemurunganeria ogotabwatigwa kwe richiko, erio abanto bande konyora oboene bwabo. Siari teiyo mogotindokora omobere, egekogera Mobere oyio tobwati complain onde taiyo ochiete koti agateba omobere oyio nobwate amagoso nderie koti ogote echiche etindokore omobere oyio. Chingaki echio nigo bateba ng'a nonya nase bakorema tibatigeirie, korende nabanto abao bagendererete kwenyorera rigesa. Bono aba abakabegete mogondo kwa kwane bori, abaete bakachinamba, nabwo nsinyire ng'aki eke nakio bono tokobuna, intwe ntwanya komorama. Noboremo bwaito akooni, nere okooni, nere oenanete, nere otindokorete omobere, nere. Ebachete bagaita enyomba ya mokogoti, bagaita, bagasaria pi. Nigo barua okoboria gochia ase eserekari goesonia na korigereria amang'ana aya, ase basingerera ng'a ekiombe getenerete endemero ime y'ekaunti ya Nyamira keringorigwe ekiagera abataka nigo baunererigwe mono. Tiga bono totagete korigia justice korwa ase eserekari. Erigereria chinamba chikorwa Nyamira county nchire original gose nebinto bigoetigwa omorango bwa nyuma. Onde bwensi oetete omorango bwa nyuma a face the consequences egere abanyore haki yabo baritainie oboremo bwabo. Mbabwate title deed ya ise ere original. Eki nakio napirete egovernment esoime ministry of land echagochungusa gochungusa amaremo akoenanwa chinamba chitari chiboronge. Nonya totagete tomanye naki inki bagotochandera iga, buna bakorete momura ominto akwete, bachete Omogambi Thomas Nyang'au Ombui nere oruete chibese nderi chigatindokora omobere. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ekenyoro kia Ekegogi kegotoka ime y'eward ya Magombo, ime y'ebunge ya Kitutu Masaba, egotoka ime y'ecounty ya Nyamira, erieta riane Ndipon Asanya. Mbuya mono omorikito Dipo na Asanya ase orobocho rwa ase enchera y'oboikeranu gotigana aye bono omwancho omorigereria serikali ye county ya Kisii nigo ere chimbero okonyara koena ekibuna richiko riokonyara koigerera abanto bare noborema nkonyara rigoikeranigwa na gokora emeremo rioka erikonyara kobaigerera anene ase ebikoro biabo rituko gochi ase erinde. Aya nigo akwanirwe na gati y'aba MCA abwo bono bakoigerera baria bare noborema. Koreng'ana n'omo-MC omochore Michael Moseti nigo abeire gakwegerera oborai bw'omogavana bw'ekaunti. ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati ase keria ateire buna nabegete emeroberi emeikeranu yokoenekia buna abanto bare noborema babeire bagokonyeka ande nase okobwatoka ebitoki ase chingaki chigwenerete ase ebiombe ao ao biabanto bare noborema. Igo ntagete goakera Nyasae mbuya mono ase engencho ye regime eye, korwa 2022 mpaka 27 twatokire ng'a ntore ororo tokowakilisha aba, ande tore abashimiwa batato, ninde o myself korwa echama ya ODM, tobwate omweshimiwa Hellen Nyamita Msat korwa echama ya UPA, alafu na omweshimiwa Nicholas Otieno korwa echama ya UDA. Ekero twasoete ntwanyorete ng'a ukweli eregime nero yarengeo last time 2015, between 2015 mpaka 2017, Mbaretete egento tokoroka ng'a ebill ya disability. So ndiachete ekaba assented to, ekabekwa ebe buna richiko, yaani ekaba an act now, ekaba disability act. Ebill eye gose act eye iga etakeire goshughulikera baria baminto bamenyete na oboremafu in terms of resources like batware ebiombe, ekero batwarire ebiombe ebi biaba funded in a small way eria ecounty eranyare koba gekonyara. And more so, Disability ntomanyete ng'a teri devolved, negento kere at the national level. Bono e county government ne gesture tu His Excellency the Governor aratware ng'a aba bamenyete noboremafu nabarabwo mbaebogete mambia bakamoekura naende mbamwanchete nere namanyete. So egere at a committee ya implementation naende luckily enough noo ngoisaransa ase ecommittee ya implementation ase omochairman one are korokwa ng'a Wycliffe Siocha omweshimiwa I'm trying to push ase from within ya kwamba eact eye ebe actualized so that funds chitoke chikonye aba baminto bamenyete noborema naende batabwati resources ende yonsi enchera bakonyora. Na gotigana ayio nomwancho omorigereria nigo omobagani oyomo korwa ase ekaunti ya Nyamira kobwaterana gati ye chisukuru korwa ase ekaunti eyio babete bagotwara amaegeri bene ase okonyara komorekera amang'ana arengete egekoro gosomia abana Goetera ase omoroberio o CBC anene igoro ye chimbwa chinsoni chi'omogusi omoika buna okorekanete ase ekaunti ya Nyamira. Abarokigwa nigo babete bakwegokia kegima ase omoroberio oyo ase okwesoa ase chigosori ao ao buna gwakontimbu egati y'echinde chinyinge buna enchera eyemo y'ogoikerania gose gokinia omoroberio o CBC ase nonya nabo omoroberio obete gogoikeranwa nomonyakerogo bw'echisukuru chi'abanto nyene ababete bagotogia na batano nigo baragenderere kobwaterana Ase okoenekia CBC yabeire kegosiirwa. This is what CBC is all about. We don't just have to keep our children in class, only learn just reading and writing, and yet they miss out on every other aspect of life. Children are here to intermingle, they are here to play, they are here to make one county, one Kenya, and therefore, as directors actually, it's something for us to copy from the children. Watoto wamefanya mengi, wameinteract na watoto wengine, tumefurahia na hii curriculum ndio imefanya tumefika hapa siku ya leo. Zamani hatukuwa tunakuja hapa. Ase ogoaka obari, ebi bionsi nabo bagokora iga ntobwate, mara ange ebinto bikosomigwa esukuru, obikoba ase egesongo togoteba ng'a bire theoretical, lakini ebagocha iga iga babikora bono practically, ekiagera ntobwate ebinto buna eswimming pool, ntobwate eculture centre ebwate ebinto bia abakoro, igo bionsi nabo bakorigereria babirora, babwa babwatekani na ama. Na goetania aborokigwa chilifu chimisano baisaransete amatemo abo a KCSE omwaka oeta goikera bono iga mbaranyore amabaga yokoenda ase chisukuru ao ao gati ye chiuniversity, chicollege gose chisukuru chi'obobundia. Nonya nabo omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu nigo atebire buna eserekari nebegete emeroberi eisaine Erio konyara koeneki buna aborokia onkonyora wa chisukuru naboigo gosirwa neserikali. Gokwana chingaki abwatuka oroboti ekobwatikana naborokia abo barachi gosoa ase chiuniversity ne chicollege, Machogu nigo ateba buna eserekari nechikogendereria omoroberio bw'okobasira erio kwenekia buna nkwegendereria bare ase ogokinia ebirengo bie chisemi. Nonya nabo nigo amenta buna nigo bagochi konyora ogosirwa okwo batari gotwara gwanchereria konde gwensi Korwa chikoleji chionsi ne chiunivasiti amo nesukuru chi'obobundia nigo bateberwe buna mbari gochia gochora mbare bakonyora ekerengo ekenene gie chibesa ase eserekari ebegete chibesa chireng'aine gochia ase aborokigwa bonsi ase university, college naboigo ne chisukuru chiria chi'obobundia. For the first time, students whose households are at the bottom of the pyramid shall enjoy equal opportunities in accessing university education and TVET education through 100% government funding. This means the households are not expected to pay anything for the program cost and additionally, the students will receive upkeep from their own, their own proceeds. Out of the 2022 KCSE graduates, over 45,000 university students and 42,000 TVET students categorized as vulnerable and extremely needy will be fully funded under the government scholarships and loans. The categorization will be realized through a reliable scientific method, commonly known as means testing instrument, used to determine, to determine the students' level of financial needs to ensure they are supported adequately. However, the continuing students will not be affected by this funding model and will continue to receive their funding based on the government's Na gotigana igo nomowaziri otenete amang'ana y'oboerania goetera chinchera chi'ekerero ICT, Information Communication Technology, Eliud Owalo, nigo atebire buna ogotema goturubania oboerania ane goetera ase enchera y'ekerero nigo kwaba kogokorekana korende gento nkeiyo ki'omokenya kiabeire ki'ogosarigwa na goteba buna mbagendererete korenda obobisi bw'omokenya. Gokwana chingaki chi'okobwatuka oroboti igoro y'obokoreri bwaye ase ewizara eyio ya ICT, Ogwaro nigo aenekeria Abakenya buna bobisi bwa gose bobisi bwa Mokenya onde bwensi tiboiyo bwabeire bogoturubanigwa na goteba buna eserekari negendererete kobeka emeroberio emeikeranu yokoenekia buna emeroberio yonsi gose chinsemo chionsi chi'emetandao chiabeire chikobekerwa oborendi oboting'u. What happened is that there was an attempted attack on the eCitizen platform, among other platforms, including but not limited to those held in the hands of the private sector. But because we already had an elaborate risk mitigation framework uh, around that space, it was unsuccessful. So I want to assure Kenyans that the data that is held by government on their behalf is secure that incident did not lead to any infringement of the personal data Na omoriki omonene bw'ekiama keria kia UDA Cleophas Malala nigo bono atebire emeroberi yonsi ya serikali nigo ebwenerete korigererigwa na koroberigwa ase enchera endonge eria koenekia kera omokenya nkonyara are obokonyi korwa ase serikali ya Kenya Kwanza. Gokwana ase rituko ria rero nigo bono Cleophas Malala atebire buna okobwatana nkororo koime agati y'eserekari amo ne chinsemo chinde echio bono chikoenekia omokenya nkonyara are konyora ande konyara goikeranigwa chiira chiria eserekari yabete gekorwa chingaki chie chikampeina. Gokwana chingaki echi boigo arenge ase omoroberi oyio bw'okobwatoka obokoreri igoro y'ewizara eyio ya ICT, Malala nigo abagoteba buna obong'ainereria bwabeire bokogokwanwa mono Kobwatikana nemeroberio y'eserekari ase amobori omowaziri o ICT akwenekia buna omonogeri obeire gagochorwa oyio orache gotenenera ase okobwatoka emeroberio gose okobwatoka omoereranio kobwatikana nemeroberio y'eserekari ase enchera ebwenerete erio gotanga oboturubania naboigo obong'ainereria bonde bwonsi obwo borabe bokoenekiwa. The issue of dissemination of relevant information as pertains government policies and government uh, projects. Bwana CS, we've been having a gap with our government communicating what it's doing. We have a lot of projects that the government is doing, impacting positively to the society, but the communication has been missing. I think this is a result of you uh, not taking up that role of disseminating government information, not only in your ministry, but also other ministries. I would like to urge you, Bwana CS, to expedite on the recruitment of a government spokesperson because we do not have a government spokesperson who will be disseminating relevant information as pertains this ministry. I would like to request you, Bwana CS, I've seen you appointing acting CEOs, acting MDs. Why don't you get somebody in the meantime to uh, uh, maybe play that role of disseminating government information as you recruit a government? Ekero buna ayio agendererete nigo bono omoteneneri omonene bw'obokoreri bw'eserekari Felix Kosgei atebire buna eserekari nigo bono ebegete emeroberi ase ene erikoeneki buna nkonyara gosira bare abaremi eri konyara gokinia rigesa riabo gokwana ase rituko ria rero nigo ateba buna mbagendererete nemeroberi y'okorwa moyo gochia ase abaremi. Kosike yoyo yakwana ya chingaki arenge ase ekanisa ya AIC Ketotet egotoka ase ensemo ya Soy ime ye county ya Uasin Gishu nigo ateba buna eserekari nebegete emeroberi emekeranu yogokinia gose yogosiira abaremi ande nase okoenana amoyo ase rigori ria inse kegima ase keria ateba buna amoyo aya iga mono nache gokonya ase ogokora gose ase ogokonya abaremi gokinia rigesa na gokora omochando bw'enchara egati emechando ende emenge naboigo gokinia uchumi ense ya Kenya. Serikali iko na mpango ya kusaidia mkulima, sio fertilizer peke yake. Mnaona hata Kenya Seed tuko na new management, tunataka wahakikishe ya kwamba mbegu ile inatoka huko ni mbegu ile sawasawa, mbegu ile itasaidia wakulima wapate masao kwa njia ile inafaa, ili ukipata kwa njia inafaa, bei iwe sawa, upate fertilizer na utunze mzuri, tunajua kwamba njaa itapotea. Ya pili, utapata pesa ile unaweza kujisaidia, kama ni shule, kama ni hospitali, kama ni kupanua kununua mashamba, kama ni maendeleo ingine au lingine, itakuwa mzuri. So sisi kama serikali tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba mkulima amesaidiwa ili afanye kazi yake kwa njia mzuri. Na gotigana ibo omwanchi omorigeria kumurekera aria ndabereka okoreka nigo bono omowaziri w'ebinto bito etana Soipan Tuya achakire omoroberi bene anene bwokunyara gosimeka emete chinsemo ao echibono ase ensemo na chinsemo chiri chiogwakera chikura nigateruna omoroberi nigo chigokonya komenta na goikerania okogania gwa serikali eyibonere konyara gosimeka emete chibilioni 15 ase eka kia emiaka 5 ere bosio. Nigo bayakwanire chingaki bagenderete kora omoroberi bwogosimeka emete ase chinsemo ao ase babere bagosimeka emete wetani chiri na chiri ibere na chimisano ase skuru ya maegerio y'abanyanyimbo ba GSU ime county ya Nairobi na otabo na kuboria abakenya kwenekia bunangwe soke bare na gosimeka emete andonsi ase bare. Ladies and gentlemen, the 15 billion tree initiative may seem insurmountable, but if at the bare minimum we did some mathematics, at the bare minimum, when you do the math, dividing 15 billion by 50 million Kenyans, it only amounts to 30 trees per Kenyan per year. Our president, His Excellency Dr. William Ruto, has called out our country and citizens to come out and plant trees, to increase the forest cover and green our country, to alleviate effects of global warming and climate change. Let us all support him and his government in doing what is good for all of us. And it is clear that we have the support of his government as Ushiriki Wema, as Madam Soipan Tuya here. Na gotigana yubono nigo abwatani bekombe kiabarimu na tibakoragwo n'omuriki omone Collins oyo nigo bemurunganiria ase ogotakanwa eng'eri yabo ane chibesa egento baganirie egetambokero kiabo konyara koimokigwa anene ase okonyara koegwa chibesa chiogokwana ase rituko riere nigo batebire ase amatuko mange eserikari nigo yarorokane konyara kobaombia na goteba bono bagochi kogenda omogiro goika eserikari yaigure okogani kwabo ase okonyara koegwa eng'eri yabo ya kera omotenyi koreng'ana na okoigwana babegete ase gati yabo amo ne serikali. Gokwana bakoragwa n'omoriki omonene bw'ekiombe ekio Collins oyu nigo mono babere bagokwanera chibesa chia baorokia chia bari babete bagotenenera amatemu amanene y'omwaka oeta ekio batarakanwa goika bono ase babeire bakogania ekiombe keria getenerete amatemu kia Kenya National Examination Council NEC kwenekia bunango bakana bare chibesa ekio kobwatikana n'okoigwana babete bakobeka gosonya tari bo abarimu tibagochi gotenenera amatemu amanene y'omwaka oyo iga. Our teachers worked, supervised exams, and also invigilated. Why have you not paid these teachers? We are recommending as Kenya National Union of Teachers, if these teachers are not paid as per what we were told by end of July, teachers tafadhali, don't present yourselves to invigilate exams this time round. Fanya kazi ulipwe. And if anything, this is just a token. That is why we refer to it as honoraria. It is not a pay, it is not an allowance, it is just honoraria. Just to give you some honor, a little bit of coins to appreciate you. Tumetazama mtihani, tumemaliza, the exams have been marked, candidates have actually qualified and taken to other institutions, yet you have not been paid. We are saying, because you are told, it is now factored in the budget. If you are not paid by the end of July, tafadhali walimu, let us think twice before we go to, to invigilate these exams. We have given an ultimatum to Kenya National Examination Council. If you don't pay our teachers by end of July as you responded to our demand, then forget about engaging these teachers in this exercise. Na gotigana y'omwancho omorikire bono nigo omosamu bw'emiaka emerongo ebere na etato aikigwa ase ekegambero ase rituko ria rero amaega yokorekana goetera chikamera chiri chia CCTV anene ase okonyara komoaka chindoe omosani oye omosubati ase ekaunti eria ya Machakos. Musa oyo nigo amwagete omosubati oyo ase eduka eyemo y'oboncho y'oboonia bw'ebinto ebinene gose supermarket ime ime ya Masii ekaunti ya Machakos ase keria nonya nabo abamenyi be chinsemo echi babeire bakoigekera na gotenena nokounererigwa kw'omosubati. Omochie bono yungati yaria twakwariganeria ase chinse echi iga twanchere togende motumokomoke. Korende omwanche omorigereria ase ensemo ya kabere ye studio omoriketi korwa ase ensemo ye chigosori Victor Sultan nigo yariganetie kegima ekero arache gotomanyia buna narayia aya iga twariganetie ime yemanye chigosori. Tosuka. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Mwancho morire ngokwarigania ase ensemo ya Emanyie Chigoso riria riane Victor Sultan Obang'i korwa ase ensemo ende Vincent Onyancha na Evelyn Osero. Bakomanyire aria agendete gokorekana ase orogongo rwa Gusii naboigo ase ense ya Kenya ase oboamo. Aye imanyie chigosori twechakere ase ensemo yatendere abwo ase chigosori chia kera omwaka chi'ekiombe ki'abalimu ase orosagia rwa Kisii gia Kuppet chigokorekana kera omwaka chiachagete bene rituko ria igoro ase entunda eyende Abwo ase chitimu ao korwa ase chisub-county chionsi chia orogongo rwa Gusii gose ecounty ya Kisii chiaikeranete ase ensemo eyio. Chigosori echio ase entunda eye iga chikoariganigwa inse yomo inse y'omopatron Laban Ouko oyio boigo ore omonyakerogo bw'ekiombe eki gia Kuppet ki'abalimu ase orogongo rwa Gusii. Nigo chigobwatania chigosori ao ao egati yabo omopira bw'amagoro gose enkoyo naboigo omopira oria o volleyball. Nabo amang'ana arenge iga korwa ase egetii keria gia Tendere Grounds. Utamu Yazid Halua namwona mwalimu wa timu ya Kisii Kusini anagagaa na kugagara kule chini. Leo sio Friday. Leo ni Sunday. Leo ni Sunday. Leo ni Sunday. Mwanzo mwa juma. Tunaomba tuweze kuja hapa tuketi hapa. All the other teams. Wote wanao mechi yao kule chini na na mimi na Samata. Lakini timu zote zingine njooni hapa. Tuko na wageni ambao wangependa kutusalimia na waongee na sisi kwa muda mfupi sana, ndio tuendelee na mechi yetu. Hata wale ambao wako kwenye volleyball, tafadhali sasa, wale wako kwenye volleyball, ikiwa mechi imeisha, tafadhali tunakuwa na break fupi, tunakuwa na break fupi, tukutane, tusikize wageni wetu. Tuna wageni wenyewe wanasalimia kidogo na watupe mafunzo kidogo. Walimu wenzetu Etimu y'abararia korwa ase orogongo rwa Gusii negatie chitimu chiaikaranete ase chigosori echio chia Kuppet Kisii Tournament ase chiareganetigwe ase ensemo yatendere etimu eyio emanyekanete buna Kisii Scribes FC nigo yabegetwe ase erombe amo na etimu ya Masaba Teachers naboigo Kisii Central Teachers abwo ase bakorete ribaga ria kabere ase erombe eyio maiga yokobaikora Masaba Teachers chigori ibere ase eyemo Naboigo goakwa na Kisii Central chigori ibere ase enoti. Gotigana naye omwancho omorigia chigosori chia Nyanza Regional League nigo chiabete ense eikendi eye ase ezoni ya A etimu ya Tendere uh, Jenga Tendere nigo yabareganetie etimu ya Bogiakomo korende egasinywa kobeka omouko chipointi isato chieng'encho amaiga yogwancherana edraw yenogo. Oasis, I'm a psychologist. Okay, I don't know if everyone can hear me. I would just like to leave you with three things. Um, when it comes to nutrition, it's not basically about how the food is. It depends what the food itself contains. You are teachers, whether you're teaching any subject that it involves, it depends as much as well, ninini, especially what you guys teach itself in terms of the subject. So in nutrition, I'm going to talk about three things. One, is food habits. From a food habit, we go to a lifestyle habit. From a lifestyle habit, you get to the risk factors. So when I talk about a food habit, it's the things that you normally do in terms of food, the food choices that you decide to suit when you eat. From the food habit, it becomes a lifestyle habit. The things that you're used to, the time that you used to taking those meals, becomes your lifestyle itself. Whether you're doing junk, whether you're doing something Mwanche morigere nara inabwate korwa ase ensemo ya emanye chigosori korende korwa ase ensemo ende ya emanye Jumatatu ntaete kobarigania Vincent Onyancha na Evelyn Osero batomanye ng'a egere toyasieke ase obwamo ase rituko ria rero kwegena kwane ng'a nogendete kwegokeria emeroberio ya Ndizi TV. Evelyn Osero na Vincent Onyancha, karibu sana. Mbaro igoro bagenderete gotwarigania gose kurigereria amang'ana ya iga maiya. Sir Henry Ayora agoteba ng'a jioni njema kwa pastor oyo na makwani agotoma korende ne chinsa chimanye Jumatatu. Igo naturigererete. Kabisa kabisa. Ya kegima imana tumwacho mwegere tubwatiria so ime na bange batubwatire nsemire mtandao toroje jumbe chenu tunashukuru sana ana soko nyara gochora na gotengera Ndizi TV baralimba gitu chigori na Kisii Central wote. Kisii Central FC. FC. Kisii Teachers. Chigori ibe. Mwancho mulike tugukwirana ng'ambi ya mono ase ogochora koyarigeria korwa iga Ndizi TV nero obwansu bwa Mugusi Joshua Uta natokonya koene king'a goikeire ase ensemo y'ebimenyererio korende Petronila Mokeira ngiakora. Nero ene kimna chibichaniriogi chia ikirasi nchira ya bene. Korwa emanye Jumatatu chigosorire tenene Victor Sultan Obange. Enchiri etariane Evelyn Osero tumirane chinsa isato. Unabotambe tumirane isato Vincent Onyancha.